Barang siapa yang lahir ke dunia ini, bahkan sesenggeger. Hakikatnya ia sedang berjalan menuju kuburannya masing-masing. Hakikat orang yang lahir dengan saq telahiran niki, Bapak Ibu, kenyeken berjalan menuju kuburnya masing-masing. Araq saq dateng ojok kubur becat dateng. Araq saq ngoneq ndeqman dateng ojok kubur. Araq saq pertengahan. Sehingge tiang pelungguh sami hakikatnya kenyeken telampaq, kenyeken lumbar ojok kubur masing-masing. Idup niki adalah ajal, batas haddul maulud ilal maut, batas antara kelahiran dan kematian. Niki adalah ajal, Bapak Ibu. Maka mudah-mudahan perjalanan tiang pelungguh sami ojok kubur niki kita isi dengan hal-hal kebagusan, hal-hal saq solah, pelueq-lueq zikir, Bapak Ibu, pelueq-lueq bersedekah, perbanyak bacaan Quran, adin saq lemaq kenyeken waqu'an naza'. Waqu'an naza' niki, Bapak Ibu, kondisi orang yang sakaratul maut. Empat malaikat masuk ketika orang sakaratul maut. Napi basen malaikat saq pertame, "Assalamualaikum, ana muwakkalun birizqika, wa talabtu syarqan wa gharban ma wajadtu lak." Hai hamba Allah, aku ini diperintahkan Allah mencarikan untukmu rizki dari ujung timur dunia sampai ujung barat. Dawa NTB bersiar dengan hikmah, merajut ukhuwah umat. Like, comment, subscribe, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi sarafal umur litadbirih, walladzi khalaqal mauta ziyadatan lana fi khair, waj'alil mauta rahatan lana. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Bismillahi ma sya Allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya Allah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillahi ma sya Allah la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Hadratil mukarramin, para alim ulama yang dewek tiang hormati dan muliakan. Yang dewek tiang ta'zimi muliakan pula para Raden Tuan Guru, para Tuan Guru, para asatiz, segenap tokoh agama, pemuka masyarakat. Yang dewek tiang hormati dan muliakan dani-dani kepala desa, dani-dani kepala dusun, yang tiang hormati pula panitia penyelenggara Syafaatul Kubra, yang dewek tiang hormati muliakan para jamaah, tamu undangan, singkatnya hadirin hadirat jamaah Majelis Syafaatul Kubra yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang khusus tiang cintai dan muliakan guru-guru dewek saq araq kun Dusun Bunjeruk, Desa Bunjeruk. Uiq kenyeken saq lumbar, belauq tuken pondok kepanitia. Begaq leger manah ke tiang karena harus ceramahken arepan guru keniki. Tu telu guru beleq keniki, ampure. Yang pertama nunas ice, nunas izin Kakanda Al-Mukarram bin Tuan Guru Haji Doktorandus Lalu Sahwadi, yang alhamdulillah beliau membimbing dewek beberapa tahun di SDN Mangkung, SD 1 Mangkung daweq. Saq kedue yang dewek tiang hormati muliakan guru tiang, Bapak Tuan Guru Haji Muhammad Arba'in, yang alhamdulillah hadir membersamai tiang pelungguh sami kun jelo saq mangkin niki. Saq ketelu, guru tiang, Al Ustaz Budi Mansur, S.Ag. Alhamdulillah, bersama dengan tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan semua kita termasuk hamba Allah Subhanahu wa taala yang cinta terhadap Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singkatnya, hadirin hadirat jamaah Majelis Syafaatul Kubra yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Inggih, nunas agung ampure tiang ketinggang taoq keniki, laguq adin saq bau pedas niki ibu-ibu nggih. Saq pertame, daweq tengiring tiang pelungguh sami bersyukur bahwa kun jelo saq mangkin niki Allah Subhanahu wa taala masih ngeicanin tiang pelungguh sami kesehatan keafiatan, masih tican bernafas. Eleq oneq kelemaq, kenyeken tesaq mentangi, kenyeken tesaq bangun dari tidur. Wah pire ie ribu kali tuah bernafas. Laguq terkadang ndeq tuah sempat ngitung, Ibu, nggih. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dindiq menggah tadah tesaq ndeq girang bersyukur. Maka kesyukuran tiang pelungguh sami niki adalah entan tesaq masih tican bernafas. Selalu dan selalu tiang pelungguh sami menyampaikan, baruq idapen subuh, nani abi zohor, baruq idapen zohor, nani abi asar. Uiq idap bulan Mi'raj, nani wah selese bulan Mi'raj. Bahkan uiq idap Syafaatul Kubra, mangkin wah Syafaatul Kubra malik. Maka di sela-sela waktu saq selung-selung niki, mudah-mudahan gamaq daweq tengiring mengisi waktu-waktu niki dengan tetap berzikir ibadah ojok Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Bapak Ibu rahimakumullah, jamaah, uiq idap tejari kanak, mangkin wah taq tao pinaq anak. Uiq idap tepuase, mangkin yaq bedait kance bulan puase, amin. Begitu singkat waktu. Ige lamun bahase Bonjeruk niki, the time of life is very short. Begitu singkat waktu niki, Bapak Ibu, sehingga saking singkatnya, edaq waktu temalik yaq berleha-leha, berlalai-lalai, karena sesungguhnya bilang 17 menit, bilang 2 jam, bilang 3 jam, tat tediuk siq malaikat maut. Maka kesempatan tiang pelungguh sami niki daweq tengiring bareng-bareng bersyukur bahwa hari niki tiang pelungguh sami masih tican demen melaksanakan sopoq pegoyan solah, pegoyan yang dianjurkan oleh agama, pekerjaan yang dianjurkan oleh Nabi, yakni mensyafaatkan ahlul maqbarah dengan mendoakan dan mensodakohkan atas nama-nama beliau. Lanjut, Bu. Pure tiang jeneng kepeok niki. Mudahan saq bau sugul saher mangkin. Alhamdulillah. Selanjut, Bapak Ibu, tengiring bersolawat salam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Manfaat dan keutamaan solawat niki sangat sin lueq, Bapak Ibu rahimakumullah. Bahkan tesebutan dalam sopoq hadis, "Man shalla alayya alfa marrah, lam yamut hatta yubasysyira lahu bil jannah." Sai-sai saq bersolawat tipaqkun aku 1000 kali, pengandikan Rasulullah, maka dia tidak akan meninggal dunia kecuali diperlihatkan tempatnya di surga. Nomor dua, dalam sopoq riwayat, Imam Hasan Al-Basri mun serminan kendalem pengerasen, kendalem ipin, sopoq dengan kenyeken tebuli air, kenyeken tegoncang sedoq disiksa dalam kuburnya, lalu dia meminta pertolongan, "Wahai Imam, doakan kami adeq saq tican gamaq solah pendait kiliq dalam kubur." Nunas gamaq, "Wahai Imam, agar kami di kubur ini diangkat siksa kami." Napi pengandike, napi bahasen Imam niki, Bapak Ibu? "Nggih, laun kenduem semeton," base. Sendeqman beliau berdoa, malik ken beripi bahwa ternyata dengan saq oneq tesiksa niki, wah mun petaek naen niki manggleng-manggleng kegagah ruen selalu senyum. Sang imam bertanya, "Berembe tadah side semeton oneq kenyekem tebuli air, tegoncang sedoq, tesiksa? Nani kesolah tam tokol melenggih." "Inggih ampure, wahai sang imam. Sendeqman pelungguh bedoe, araq sopoq dengan liwat di pekuburan, lalu kemudian membaca solawat, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad.' Napi basen suah saq bace solawat? Eh, Neneq Kaji saq kuase, hadiahan pahale bacaan solawat keniki tipaq penghuni makbarah, konten 550 teampuni dose, diangkat siksanya. Berkat solawat saq mun bace sekedar liwat doang. Muq napi lagi tiang pelungguh sami, jamaah Majelis Syafaatul Kubra, ele toneq bersolawat, maka dawek tengiring telu kali doang. Kita hadiahkan, kita niatkan pahalanya untuk seluruh penghuni makbarah dari papuq baloq tokir gonder tiang pelungguh sami, saq ndeq bau siq sebut pasengan satu persatu. Tengiring niatan dengan bacaan solawat ini, pahalanya dilimpahkan kepada beliau-beliau. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nggih, mudah-mudahan seluruh penghuni makbarah niki teampuni dosa salah. Ditempatkan di tempat terbaik, tican kubur tenang tandur, tican tepegaluh kubur, serta diangkat derajatnya di dalam kuburnya. Amin ya rabbal alamin. Inggih Bapak Ibu rahimakumullah. Ampure nunas izin para guru. Saq pertame, Bapak Ibu, kerauhan tiang pelungguh sami kun makbarah niki tentu untuk mengingat hal ihwal kematian. Napi pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru dzikra hadzimil ladzat al-maut." Perbanyaklah mengingat, lueq-lueq tam ngenget hal ihwal yang memutuskan kelezatan dunia. Napi niki? Mati. Enggaq-enggaq niki hal yang memutuskan kelezatan dunia. Lamun ndeq wah mati, masih tedoang mele. Mele ente bedoe bale betingkat, mele ente bedoe senine empat, mele ente bedoe mobil Pajero Sport putih. Berbagai macam keinginan tiang pelungguh sami, enggaq-enggaq niki jari memutuskan kelezatannya dunia ini adalah kematian. Sedangkan hakikat, Bapak Ibu, menurut ulama, barang siapa yang lahir ke dunia ini, bahkan senggeger. Hakikatnya ia sedang berjalan menuju kuburannya masing-masing. Hakikat orang yang lahir dengan saq telahiran niki, Bapak Ibu, kenyeken berjalan menuju kuburnya masing-masing. Araq saq dateng ojok kubur, becat dateng. Araq saq ngoneq, ndeqman dateng ojok kubur. Araq saq pertengahan. Sehingge tiang pelungguh sami hakikatnya kenyeken telampaq, kenyeken lumbar ojok kubur masing-masing. Idup niki adalah ajal, batas, haddul maulud ilal maut, batas antara kelahiran dan kematian. Niki adalah ajal, Bapak Ibu. Maka mudah-mudahan perjalanan tiang pelungguh sami ojok kubur niki kita isi dengan hal-hal kebagusan, hal-hal saq solah, pelueq-lueq zikir, Bapak Ibu, pelueq-lueq bersedekah, perbanyak bacaan Quran, adin saq lemaq kenyeken waqu'an naza'. Waqu'an naza' niki, Bapak Ibu, kondisi orang yang sakaratul maut. Empat malaikat masuk ketika orang sakaratul maut. Napi basen malaikat saq pertame, "Assalamualaikum, ana muwakkalun birizqika, wa talabtu syarqan wa gharban ma wajadtu lak." Hai hamba Allah, aku ini diperintahkan Allah mencarikan untukmu rizki dari ujung timur dunia sampai ujung barat, namun tiada ku menemukannya untukmu. Wahai hamba Allah, aku ni malaikat teperintah siq Allah Taala pemetaq rezeki, timaq saq sesuap untuk menyambung hidupmu 1 atau 2 jam. Laguq edaq ie baung kekuq, nah, kekuq lamun base Bonde. Edaq baung kerekuq, nggih. Maka napi saq terjadi, Bapak Ibu, tiang pelungguh sami bet pemajel bae nasi niki. Alus-alus setan, lembut-lembut tan penganuq papuq miku anak. Penyebur siq aden lembut, pename nasi niki doang entah ni, Bu. Gigi sudah rapat, lisan sudah kelu. Begitu masuk nasi, mun nyempru malik, Bapak. Karena rezeki sudah tidak bisa didapatkan lagi. Lanjut, Ibu. Malaikat kedua, Bapak Ibu, "Ana muwakkalun bisyarabika. Talabtul ma syarqan wa gharban ma wajadtu lak." Hai hamba Allah, aku ini mencarikan untukmu air dari ujung timur sampai ujung barat, namun tiada aku menemukannya. Panjak Allah Taala, muk pemetaq maiq, ileq poto timuq dunie sampai poto bat, edaq baung. Napi kondisi tiang pelungguh sami saq nunggu dengan sekarat? Pengenem papuq miku anak, pengenem niniq, empur tama setenge lom, setenge sedot doang, Pocari Sweat, saq meres. Nggih, laguq ndeq niniq, Bu, ngelek, baik kiri kanan, dengan ngelek. Karena rezeki airnya, wabi edaq ie tepemauq siq malaikat. Edaq pulih malaikat, Ibu. Pemetaq tiang pelungguh sami, rezeki berupa air walaupun hanya setetes. Malaikat ketelu, Bapak Ibu. Tiang temanikang siq Allah Taala pemetaq nafas, nyambung hidup sejam atau 2 jam, laguq edaq baung. Pasangan oksigen 1 juta ajin sejam, oksigen saq nomor sopoq, nomor wahid. Siri masang oksigen, siri bumbak-bumbak, rue nemboken kayeken dade. Wa dakhalatis sa'ah, wah mulaian tame niki malaikat maut. Mangkin juluq keutamaan ziarah kubur nggih. Nah, lanjut Ibu. Kari semendaq doang kejauh eleq ke tiang niki. Mule baru enggur jengkung ke tiang ceramah ke julun guru. Nah, gua alhamdulillah, mudah-mudahan rida beliau-beliau niki. Nomor empat, malaikat keempat, "Ana muwakkalun bi ajalika." Hai hamba Allah, ku diwakilkan Allah mencarikan untukmu ajal, menyambung hidupmu walau 1 jam, 2 jam, namun tiada aku menemukannya dari ujung timur sampai ujung barat dunia. Ajal pemetaq tebu. Edaq baun malaikat, edaq pulih malaikat. Niki to tangan si malaikat masih. Maka masuklah saq teparan aran malaikat Raqib dan Atid. Napi basen malaikat Raqib sebelah kanan, "Unzur ila suhifatik." Serioq ne catatan sebelah kanan, suhifatul baidha, catatan yang putih. Oh, mun serminan niki melinggih eleq acara Syafaatul Kubra selalu saq ngaji, timaq saq betelusur, timaq saq beselanggah, selalu saq pedaran es krim, selalu saq mamaq. Tame doang niki. Catatan-catatan baik, amal-amal solah tiang pelungguh sami niki, tame eleq catatan putih niki, Bapak Ibu. Napi terjadi? Senyum, kemos dengan yaq parek meninggal dunia. Husnul khotimah dia. Nikilah yang tiang pelungguh sami harapkan. Maka alhamdulillah, mangkin niki sekaligus ziarah kubur dan hadir eleq majelis taklim, majelis ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala wah ngampuni dosa tiang pelungguh sami leq oneq kelemaq. Napi pengandika Rasulullah, "Man intaqala liyata'allama ilman, ghufira lahu qabla ay yakhtuwa." Sai-sai saq sengaja berangkat eleq pegadengan ojok majelis ilmu, maka Allah telah mengampuni dosanya sebelum dia berangkat. Ha? Amin. Lanjut, Ibu. Lanjut, besilaq kenge seniki. Tiang rapet lekaq pamit niki mangkin, niki lengkaq parek sendaqken kekanda, laeq kendeq bedai. Banyak kenangan bersama beliau niki je. Mudah-mudahan ini jadi catatan baik tiang daerah. Nggih, sebor ujan laeq. Milu ente beli emas. Gen pegedengan. Alhamdulillah mangkin je. Alhamdulillah, cemoh manah ke tiang solah, manah. Lanjut, Bapak Ibu. Nggih. Niki julu ceriten kubur. Nggih. Nah, maka Bapak Ibu rahimakumullah, tadah pengiringan tiang pelungguh sami acara Syafaatul Kubra niki. Ampura kelueq wah laing ke niki. Lombok Timur, Lombok Utara, Lombok Barat, Lombok Tengah. Enggak-enggak entuk acara Syafaatul Kubra maraq niki. Begitu beruntungnya para almarhum, almarhumah yang dimakamkan di sini dan di mana pun temakaman, sangat sin beruntung karena tiang pelungguh sami begitu perhatian kepada beliau-beliau. Tentu datang kehadiran tiang pelungguh sami niki mendoakan para almarhum almarhumah. Edaq ie tujuan telain niki. Karena pernah sahabat bertanya, "Wahai Rasulullah, bagaimanakah caraku memberikan hadiah kepada orang tuaku yang sudah meninggal dunia?" Apa kata Rasulullah? Dua cara berebeng hadiah tipaq dengan toaq saq wah bilina. Pertama, doa. Yang kedua, sodakohkan. Hari niki tiang pelungguh sami get ngiring besedekah, araq sedekah lueq yang doang kelengkeng kelueq niki. Puntiq maraq-maraq betek kepeliq. Sodakoh tiang pelungguh sami niatkan untuk almarhumah, almarhum, insya Allah Allah Taala yaq nyampean pahala niki. Mangkin araq riwayat niki. Kedua, doa. Idza tarakal abdu du'a lil walidain fa innahu yanqati'u anhu rizq. Sai-sai saq girang lupaq doa Pangeran, maka sungguh jalan rezekinya telah terputus. Maka tiang pelungguh sami hari niki, timaqan saq wah ndeq naraq Pangeran, papuq baloq toker gonder, ndeq muah bae lupaq bedoa. Maka disebutkan, "Man zara qabra walidaihi au ahadihima," sai-sai saq berziarah ojok kubur dengan toaqan atau salah satu dari keduanya, faqara'a Yasin indahu, terus baca surah Yasin, baca surah-surah pendek, baca zikir di samping kuburnya, kana barron liwalidaihi, maka tercatat sebagai anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Amin. Oh, kecemoh mangkin niki almarhum almarhumah niki. Pura malik kaq ngulang, enggaq entok kendait niki tiang. Subhanallah, yang kedateng baruq niki muparanan maraq takziah biasa. Nah, jeneng ninggur jengku ente sekediq keluiq jamaah. Laguq alhamdulillah tiang di anu manah keniki niat ak silaturahim, ndeq ke ceramah ngajahang tiang dit ak bekesah. Nggih, aden molah bahasa niki kena, nggih. Aden molah napi saq mukaturin tipaq pelungguh sami niki. Ah, niki Bapak Ibu, keutamaan dengan ziarah kubur. Saq kedua, ada sebuah riwayat. Sopoq ulama pasengan niki Abi Kilabah. Napi base? Ken dalem ipin, Bapak Ibu. Dalem ipin. Mun serminan niki kubur terbelah. Sugul isin kubur. Melenggih ken atas kubur masing-masing dengan dulangnya masing-masing, dengan saginya masing-masing. Sagi niki tepinaq, tejarian siq Allah Taala jari cahaya. Eh, maraq tadah pengiringan niki andai naq buluan, andai naq kelaguq cahaya doang niki. Subhanallah. Saking lueq dengan niki, Bapak Ibu, kecemoh niki imam atau ulama Abi Kilabah niki. Kelaguq tadah saq cemoh, ternyata dari sekian banyak orang yang mendapatkan dulang niki, araq dengan ndeq bedoe dulang. Tuh, ken lambah kubur taoqn, Bapak Ibu. Cangos bae kai sesudang. Ngeleng ni, ampur, ngeleng ku kai. Atas andang suap batur, atas andang penyerminan. Niki. Lalu ditanya sama Abi Kilabah, "Wahai semeton, berembe tadah side sesudang medaq sagim, sesudang medaq dulang, sedangkan baturum kelueq dulang atau kenyeken medarang?" Napi basen, Bapak Ibu? Jawabannya niki, "Ampure, Tuan Guru, lamun saq bedoe dulang niki dengan ie tater siq biji jarin saq masih irup," basen, Bu. "Sedangkan tiang edaq bae anak yaq ngater. Edaq bae yaq enget timaq sewah 10 taun ke mate, 20 taun ke mate, edaq bae ngenget ke. Keruwuq ruen kaye ken bawaq lambah kubur taoqn sudang-sudang, Ibu." Maka ditanya, "Araq bije?" "Nggih araq. Laguq ndeqn wah bae niq pacu, lamun naq wah mule pesedekah, lamun naq mule doeng. Ie akan dait bedoe sagi maraq dengan-dengan niki base. Sengaq dengan-dengan niki bedulang, ie besagi, sengaq masih keluargen jari doe, masih keluargen jari pesedekah. Muq tiang niki edaq bae, yaq serengat anak jaring," kebasen, Ibu. Duduk tu ke lambah kubur. Maka setelah sholat subuh, Tuan Guru niki lumbar tuken pegedengan almarhum itu. Teketuan ternyata beduen bije sekeq mame. "Oh, gamaq anak, kuiq bian ke ngiping. Amaq em cangos betu tuken bawaq lambah kubur taoqn sesudang-sudang, mesaq-mesaq. Batur ne kenyeken daran ruen jaje, daran ruen empung manok. Kelueq sagin, kelueq dulang, mbuq mesaq-mesaq namaq. Kelambah kubur. Mesaq-mesaq namaq, ndeq naraq dulang. Maka wah saq tecerita, bije dengan niki, Bapak Ibu, tobat, menjadi orang baik, lalu bersedekah. Ndeq tao bedoe mun pesilaq para ustaz, lalu sedekah atas namen Pangeran. Maka di kesempatan yang lain, ulama Abi Kilabah niki mun serminan hal yang sama, kubur terbelah. Dan alhamdulillah, dengan saq oneq tuken bawaq lambah kubur taoq niki, wah melinggih tuken tengaq dengan saq lueq. Dan dulang niki lebih beleq, lebih bagus, lebih lueq, lebih istimewa iliq dulang-dulang dengan saq lainan. Berkat sedekah, doa dari anaknya yang masih hidup. Nikilah keutamaan tiang pelungguh sami bersedekah dan mendoakan Pangeran tiang pelungguh sami. Ala hadhihi niyah ala walidayna lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak Ibu rahimakumullah. Karena dalam riwayat disebutkan, pada malam-malam tertentu oleq niki Bapak Ibu, roh-roh niki. Disebutkan malam Jumat, malam due hari raya, malam nisfu Sya'ban, malam Jumat awal bulan Rajab, malam tanggal 10 Muharram. Wa yakhrujul amwat min kuburihim. Pengandikan Rasulullah, maka keluar dia roh-roh niki leq kubur. Wa yaqifuna ala abwabi buyutihim. Muq berangkat noleq kaye tu ibu, mantuk nganjeng tu ke julu lawang taoq. Nganjeng ke julu lawang. Napi base nuan saq nganjeng niki ibu, bapak? Ya waladi, wa ya man sakanu fi buyutina, wa ya man labisu siyabana. Hai anakku, dan orang-orang yang tinggal di rumahku, dan orang-orang yang memakai pakaianku. Ye base niki, Bu, anak jaring kebai baloq, kebase nuan saq nganjeng leq julun lawang. Dengan-dengan saq kadu pakaian, dengan-dengan saq mendot leq baleng, tarhamu alaina fi hadhil lailah. Periak ke gamaq anak ke malem ini. Kasihani kami. Periak kanak 10 taun kuah mate. Periak gamaq anak 20 taun kuah mate. Nani koleq nyambang sempalah naraq side pade besedekah, bedoe atas name, atas aran. Timaq soh 10 taun ke mate, kelueq bepengadeq embung bangket. Tesebut ibu. Wa nahnu muhtajun ilaih. Napi saq besedekah niki? Bi sadaqatin walau bi luqmah min khubzin. Besedekah walau hanya dengan sepotong roti, unin tesebut ibu. Sesuap nasi. Karena kami sangat membutuhkan sedekah side pade anak. Serioq niki edaq bae ruen menantu naq berget angen naq mele peruah mane-mane sedulang Pangeran. 10 taun noh mate gen tepesiaq bae warisan niki beh tebagi. Laguq edaq bae enget peruah pengehon. Nangis jiq menantu tuken balen laguq ndeq naraq nangis perangen mentoaq. Gen nangis perendang Iris Bella saq bilin Amar Zoni merariq no. Tidak ada yang menangis. Edaq ie pesekir. Ani kita ni, Bu. Maka apabila ada keluarganya yang mensedekahkan atasnya, dia kembali kepada Allah dengan tersenyum. Lamun araq daiten keluarge bije jarin kenyeken roah, Nyeken pesedekah atas nama nie, nyeken tedua pebaca kulhu Fatihah, nyeken ziarah kubur dan lain sebagainya, maka tulak ojok Allah Ta'ala, parak kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senyum nibu Pangeran, senyum. Oga ma anak kecemoh ke 300 pengadem kebon nyiur. Dua tenah bek pengadeq bangket anak sampi 60. Araq meran masih inget ken aku. Cemoh nibu oleq. Kelagu lamun edaq bae, basi asik, menantu nedaq serengat, anak nedaq serengat, bayi nedaq serengat. Maka mbe lain niki ibu, lamun oleq malam Jumat, dia lari ke masjid-masjid. Pelai kaya tu. An kembe niki, alo ngantih dua, eleqken para khotib, Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat. Mun ngantih niki imam solat Isya, Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat. Berogot ibu ribuan kanca. Rogot dua niki. Araq dengan saq ndeq berogot, araq. Side berembe tadah ndeq berogot, ndeq kaq berogot tiang. Makaya dengan rogot bageq empure. Saq aran dengan berogot ibu lueq kance. Banin soek bungkak tuken bawaq pandan. Bojaq bageq saq jeneng penglang sekediq niki. Berogot wah araq. Araq dengan ndeq kaq berogot tiang je. Wah khusus tak tepekiriman petihe. Khusus tak tepesedekah si anak. Khusus tak tedue si anak, ndeq kaq berogot-rogot tak. Nikilah mawinan tujuan maksud tiang pelungguh sami dateng leq makbaroh niki. Syafaatul kubra, berikan syafaat dengan doa-doa tiang pelungguh sami, dengan sodakoh tiang pelungguh sami. Adin saq solah seloloq kelampan, adin saq tican bercahaya, mendapatkan kenikmatan kubur, tepegaluh kubur, tejarian kubur menjadi taman-taman surga berkat doa dan sodakoh dari bije jarin saq masih irup. Sai niki tiang pelungguh sami selamian. Amin. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Waj'al qabrahum raudatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Mu terakhir, Bapak Ibu, kehadiran kerauhan tiang pelungguh sami niki mengingatkan kita semua bahwa hari niki tiang pelungguh sami hadir dalam acara Syafaatul Kubra, ndeq tao jamin bahwa tahun depan masih tabo hadir maraq niki. Saget ite saq tesapaat, Emaq Ibu. Karena napi? Basen Imam Ghazali, "Innal mauta la yahjumu fi waqtin makhsus, wa fi sinnin makhsus, wa fi halin makhsus." Sesungguhnya kematian niki tidak memandang waktu, Bapak Ibu. Zohor, araq dengan mati, Bu. Asar, araq. Tengaq malam, sempir malam, araq. Kelemaq, araq. Uiq batur keniki mudah-mudahan selamat dalam kubur mangkin yaq temakamang. Ustaz Muhammad Isnaini, pimpinan Pondok Pesantren Darul Quran wal Ahkam. Iki perai Meke taon. Meninggal dunia, Ibu. Kelemaan bilina ruen kaye. Ndeq ente taon si bije. Sebinian niki Lombok Tengah leq pondok taon. Tu narmade to pegedengan. Seperti sedang tertidur. Maraq niki tan meninggal dunia menghadap kiblat. Laguq ampure sudah mulai keras, berarti arun meninggal dunia. Niki, Bapak Ibu, mati niki tidak memandang waktu, kelemaq araq. Yang kedua, au fi sinnin makhsus, ndeq memandang umur. Maraq kayen buaq nyiur, topok naraq geriq, kerutuk geriq, naraq saq lolos jari santen. Mudah-mudahan lolos maraq santen. Umur 100 taun, 120. Lolos jari santen, meres. Maksud niki ndeqen memandang usia. Andai naq usia 60 doang, tetaq tematian, Ibu, tetaq tebait umur. 50 taun be umur tobi pacu selapuq dah. Ndeq taq tutu lain dah. At sembahyang sunat, at besedekah, at ngaji doang tegaweq selama 10 taun. Anden umur 60 taun doang tetaq tebait umur. Laguq ndeqen memandang usia, Bapak Ibu. Araq dengan saq kaye sakit ndeq mati-mati ampure. Bang laeqan sakit ampure. Tican masih panjang umur. Araq dengan saq ndeqn wah sakit niki meninggal dunia. Araq endah ampure saq Kelaeqan kaye sungkah, sakit. Tesugul tamaq bae. Kelemaq tejeloq kaye maraq renggih. Kebian tetamaq ke. Iye basen dokter dengah. Petunjuk dokter, Bapak harus kena sinar matahari. Laun ngelining, beken gobok meniki Pak dendeq betako. Selani kontek doang nggih. Padahal empat mobil. Nggih. Pegadengan betingkat. Laguq niki, Bu, tidak memandang usia. Ane maka tengiring mempersiapkan diri karena rahasia Deside Allah Ta'ala saq teparan aran meninggal dunia niki. Bu, dalam riwayat disebutkan araq sopoq lolo saq teparan aran sajaratul yakin. Sajaratul yakin niki araq empat pempang. Daun niki sejumlah seluruh makhluk yang ada di bumi. Makhluk daun niki, Bu. Kena atas daun niki melenggih sopoq malaikat. Ada yang berzikir, ada yang bersujud. Ken bawaq daun niki ton tetulis aran. Pasengan tiang pelungguh sami betulis Baitul Hadi, ken bawaq niki. Lamun wah 40 hari menjelang kematian, kuning daun niki, Bu. Maka malaikat maut yang ada di atasnya turun jauq daun tiang pelungguh sami niki, terserah ojok malaikat maut. Hati-hati wah niki lamun apa tanda sejelo, macam ceritaan tengadiq pula ente. Beru taek saq laeq-laeq mut pecerita. Lalu masang kodong jangke 300 dan mauq lendong sin mauq beli bangket. Beh tepecerita. Ngadiq pula niki. Maka au sinnim makhsus, ndeq naraq ketentuan umur seseorang itu meninggal dunia. Yang terakhir, Bapak Ibu, au fi halim makhsus, atau dalam keadaan khusus, ndeq naraq. Araq dengan saq meninggal dunia di kasur, mati beripi oni lamun care tulau je. Selong-selong wah edaq maq klemaq. Araq meninggal dunia di dapur, ngemplok kompor. Laguq ibu mangkin, amaan becat. Pemasang ke kompor, ya pemasang ke gas. Dan meledak dalam buka mati aku ni. Nak ngemplok masih semamen adik mati dah. Apa ni semamen kamu je milem jadi balu kamu ni. Nggih, namun semamen dia nak mati kok ngemplok kompor, gas. Nggih, araq meninggal dunia di dapur. Di sumur araq. Lumbar kali emas kaya nggih dengan harapan pulih emas begaq. Rok niki, Bu, lubang kaya. Nikilah kondisi-kondisi tiang pelungguh sami saq teparan aran tidak mengenal waktu, tidak mengenal umur, tidak mengenal keadaan saq aran kematian niki. Maka alhamdulillah, kun jelo saq mangkin niki tiang menjadi saksi bahwa pelungguh sami niki sangat tetngangen Pangeran. Nggih, sangat tetngangen niki keluarga saq wah bilinan niki. Niki buktinya adalah tiang pelungguh sami datang berziarah dalam acara Syafaatul Kubra. Mudah-mudahan doa-doa tiang pelungguh sami, sedekah-sedekah tiang pelungguh sami yang kita peruntukkan pahalanya untuk para penghuni kubur niki diterima Allah Subhanahu wa taala. Menunas tradisi-tradisi niki sampunan baiq tadiq, Bapak Ibu. Niki adalah salah satu cara tiang pelungguh sami mempersatukan diri, menjaga kesatuan dan persatuan. Dan ini adalah salah satu cara tiang pelungguh sami menjaga silaturahim. Dan ini salah satu cara tiang pelungguh sami ngangen keluarga jarin saq wah bilinan dengan berdoa, dengan bersedekah, dan mudah-mudahan kerauhan kehadiran tiang pelungguh sami hari saq mangkin niki tercatat sebagai kehadiran menuntut ilmu, kehadiran ziarah kubur, dait kehadiran mendoakan Pangeran. Nggih, mudah-mudahan. Kadang sekali untuk menutup ceramah niki, ceramah singkat niki, daweg tengiring membaca suratul Fatihah, selalu tesaq membayangkan wajah kedua orang tua kita. Masih monyan ruan, Ibu? Masih ruan monyan carupan wajah Pangeran teniki? Daweg tengiring. Karena jasa-jasa beliau ketika tiang pelungguh sami hidup, oh, gamaq kaya pedari inaq, Ibu, nggih. Baniq lalu bentek peraras, kaya inaq lalu berutah. Pokok saq araq isi jadi pelanjen lalu sekolah. Amaq tebanin belembah dateng pengembur, dateng kating, dateng peringga ratu. Isi tiaq tepitean pelanjen, Bapak Ibu. Minaqan bale ndeqn uwah perangen diriq, jari umah anak, kebasen kaya laeq. Assalamualaikum, munin kemalam-malam getok lawang batur. Araq niki sekilo juluq semeton. Edaq senaq nyampah, anak melemaq aru, base ninaq lah. Base namat. Pokok saq araq siq nyampah itu. Nyampah anak, nia ndeq nuah medaraq, ndeq nuah nyampah. Pokok saq ite bejulu besuh. Nikilah perjuangan orang tua tiang pelungguh sami. Pantes kemudian orang tua tiang pelungguh sami niki adalah kunci surga, Bapak Ibu. Sai-sai nduqe Pangeran teniki, maka nikilah salah satu cara tiang pelungguh sami berbakti kepada keduanya. Tengiring baca suratul Fatihah, Bapak Ibu, nggih, ikhlas niatkan untuk keduanya. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Wantah sampun niki nunas agung ampure, matur tampiasih atas undangan niki, dewek niki Haji Baitul Hadi niki bonder taoq tiang, Bapak Ibu. Mudah-mudahan silaturahim saling angen tiang pelungguh sami niki eleq dunie sampai akhirat. Dewek yaq bedoe untuk pelungguh sami senamian, adeq saq tecan sehat panjang umur nggih. Dan khususnya untuk penghuni makbaroh niki, mudah-mudahan eraq lamun tebait umur tiang pelungguh sami niki siq Allah Taala, adeq tican bae dalam keadaan husnul khotimah, tao mengucapkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ij'al akhira kalamina wa iyyahum minad dunya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berbagai macam keinginan tiang pelungguh sami, enggak enggeq niki jari memutuskan kelezatannya dunia ini adalah kematian. Sedangkan hakikat, Bapak Ibu, menurut ulama, Barang siapa yang lahir ke dunia ini bahkan sesenggeger. Hakikatnya ia sedang berjalan menuju kuburannya masing-masing. Hakikat orang yang lahir dengan saq telahiran niki, Bapak Ibu, kenyeken berjalan menuju kuburnya masing-masing. Araq saq dateng ojok kubur becat dateng. Araq saq ngoneq ndeqman dateng ojok kubur. Araq saq pertengahan. Sehingge tiang pelungguh sami hakikatnya kenyeken telampaq, kenyeken lumbar ojok kubur masing-masing. Idup niki adalah ajal, batas haddul maulud ilal maut, batas antara kelahiran dan kematian. Niki adalah ajal, Bapak Ibu. Maka mudah-mudahan perjalanan tiang pelungguh sami ojok kubur niki kita isi dengan hal-hal kebagusan, hal-hal saq solah, pelueq-lueq zikir, Bapak Ibu, pelueq-lueq bersedekah, perbanyak bacaan Quran, adin saq lemaq kenyeken waqu'an naza'. Waqu'an naza' niki, Bapak Ibu, kondisi orang yang sakaratul maut. Empat malaikat masuk ketika orang sakaratul maut. Napi basen malaikat saq pertame, "Assalamualaikum. Ana muwakkalun birizqika. Wa talabtu syarqan wa gharban ma wajadtu lak." Hai hamba Allah, aku ini diperintahkan Allah mencarikan untukmu rizki dari ujung timur dunia sampai ujung barat, namun tiada ku menemukannya untukmu. Wahai hamba Allah, aku ni malaikat teperintah siq Allah Taala pemetaq rezeki, timaq saq sesuai untuk menyambung hidupmu 1 atau 2 jam. Laguq edaq ie baung, kuq, nah, kuq lamun base Bonde. Edaq baung kerekuq, nggih. Maka napi saq terjadi, Bapak Ibu, tiang pelungguh sami bet pemajel bae nasi niki. Alus-alus setan, lembut-lembut tan penganuq papuq miku anak. Penyebur siq ade lembut, pename nasi niki doang entah ni, Bu. Gigi sudah rapat, lisan sudah kelu. Begitu masuk nasi, mun nyempru malik, Bapak. Karena rezeki sudah tidak bisa didapatkan lagi. Lanjut, Ibu. Malaikat kedua, Bapak Ibu, "Ana muwakkalun bisyarabika. Talabtul ma syarqan wa gharban ma wajadtu lak." Hai hamba Allah, aku ini mencarikan untukmu air dari ujung timur sampai ujung barat, namun tiada aku menemukannya. Panjak Allah Taala, muk pemetaq maiq, ileq poto timuq dunie sampai poto bat, edaq baung. Napi kondisi tiang pelungguh sami saq nunggu dengan sekarat? Pengenem papuq miku anak, pengenem niniq, empur tama setenge lom, setenge sedot doang, Pocari Sweat, saq meres. Nggih, laguq ndeq niniq, Bu, ngelek, baik kiri kanan, dengan ngelek. Karena rezeki airnya, wabi edaq ie tepemauq siq malaikat. Edaq pulih malaikat, Ibu. Pemetaq tiang pelungguh sami, rezeki berupa air walaupun hanya setetes. Malaikat ketelu, Bapak Ibu. Tiang temanikang siq Allah Taala pemetaq nafas, nyambung hidup sejam atau 2 jam, laguq edaq baung, Pak. Pasangan oksigen sejute ajin sejam, oksigen saq nomor sopoq, nomor wahid. Side masang oksigen, side bumbak-bumbak, ruen emboken kayeken dade. Wa dakhalatis sa'ah, wah mulaian tame niki malaikat maut. Mangkin juluq keutamaan ziarah kubur nggih. Nah, lanjut Ibu. Kari semendaq doang kejauh eleq ke tiang niki. Mule baruq inggur jengkung ke tiang ceramah ke julun guru engkah. Laguq alhamdulillah, mudah-mudahan ride beliau-beliau niki. Nomor empat, malaikat keempat, "Ana muwakkalun bi ajalika." Hai hamba Allah, aku diwakilkan Allah mencarikan untukmu ajal, menyambung hidupmu walau 1 jam, 2 jam, namun tiada aku menemukannya dari ujung timur sampai ujung barat dunia. Ajal pemetaq tebu. Edaq baun malaikat, edaq pulih malaikat. Niki to tangan si malaikat masih. Maka masuklah saq teparan aran malaikat Raqib dan Atid. Napi basen malaikat Raqib sebelah kanan, "Unzur ila suhifatik." Serioq ne catatan sebelah kanan, suhifatul baidha, catatan yang putih. Oh, mun serminan niki melinggih eleq acara syafaatul kubra selaluq saq ngaji, timaq saq betelusur, timaq saq beselanggah, selaluq saq pedaran es krim, selaluq saq mamaq. Tame doang niki. Catatan-catatan baik, amal-amal solah tiang pelungguh sami niki, tame eleq catatan putih niki, Bapak Ibu. Napi terjadi? Senyum, kemos dengan yaq parek meninggal dunia. Husnul khotimah dia. Nikilah yang tiang pelungguh sami harapkan. Maka alhamdulillah, mangkin niki sekaligus ziarah kubur dan hadir eleq majelis taklim, majelis ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala wah ngampuni dosa tiang pelungguh sami leq oneq kelemaq. Napi pengandikan Rasulullah, "Man intaqala liyata'allama ilman, ghufira lahu qabla ayyakhtuwa." Sai-sai saq sengaja berangkat eleq pegedengan ojok majelis ilmu, maka Allah telah mengampuni dosanya sebelum dia berangkat. Ah, amin. Lanjut, Ibu. Lanjut, besilaq kenge seniki. Tiang rapet lekaq pamit niki mangkin, niki lengkaq parek sendaken kekanda, laeq kendeq bedai. Banyak kenangan bersama beliau niki je. Mudah-mudahan ini jadi catatan baik tiang daerah. Nggih, sebor ujan laeq. Milun te belimas. Gen pegedengan. Alhamdulillah mangkin je. Alhamdulillah cemoh manah ke tiang solah manah. Lanjut, Bapak Ibu. Nggih. Niki julu cerita tadah pengiringan tiang pelungguh sami maka Bapak Ibu syafaatul kubra niki. Ampura kelueq wah lain. Tadah pengiringan tiang pelungguh sami acara syafaatul kubra niki. Lombok Barat kelueq wah lain ke niki. Lombok Tengah, Timur, enggak enggek Lombok Utara, Lombok Barat, Lombok Tengah, enggak enggek untuk acara syafaatul kubra maraq niki. Begitu beruntungnya para almarhum, almarhumah yang dimakamkan di sini dan di mana pun temakaman, sangat sin beruntung karena tiang pelungguh sami begitu perhatian kepada beliau-beliau. Tentu datang kehadiran tiang pelungguh sami niki mendoakan para almarhum almarhumah. Edaq iya tujuan lain niki. Karena pernah sahabat bertanya, "Wahai Rasulullah, bagaimanakah caraku memberikan hadiah kepada orang tuaku yang sudah meninggal dunia?" Apa kata Rasulullah? Dua cara berebeng hadiah tipaq dengan toaq saq wah mbilina. Pertama, doa. Yang kedua, sodakohkan. Hari niki tiang pelungguh sami get ngiring besedekah, araq sedekah. Sodakoh tiang pelungguh sami niatkan untuk almarhumah, almarhum, insya Allah, Allah Ta'ala yaq nyampean pahala niki. Mangkin araq riwayat niki. Kedua, doa. "Idza tarakal abdu du'a lil walidain, fa innahu yanqati'u anhu rizq." Sai-sai saq girang lupaq doa Pangeran, maka sungguh jalan rezekinya telah terputus. Maka tiang pelungguh sami hari niki, timaqan saq wah ndeq naraq Pangeran, papuq baloq toker gonder, ndeq muah bae lupaq bedoa. Maka disebutkan, "Man zara qabra walidaihi au ahadihima," sai-sai saq berziarah ojok kubur dengan toaqan atau salah satu dari keduanya, faqara'a Yasin indahu, terus baca surah Yasin, baca surah-surah pendek, baca zikir di samping kuburnya, kana barron liwalidaihi, maka tercatat sebagai anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Amin. Oh, kecemoh mangkin niki almarhum almarhumah niki. Pura malik kaq ngulang, enggaq entok ndait niki tiang. Subhanallah, yang kedateng baruq niki muparanan maraq takziah biasa. Nah, jeneng ninggur jengku ente sekediq keluiq jamaah. Laguq alhamdulillah tiang ji anu manah keniki niat ak silaturahim, ndeq keceramah ngajahang tiang ndeq ak bekesah. Nggih, aden molah bahasa niki kenang, nggih. Aden molah napi saq mukaturin tipaq pelungguh sami niki. Ah, niki Bapak Ibu keutamaan dengan ziarah kubur. Saq kedua, ada sebuah riwayat. Sopoq ulama pasengan niki Abi Kilabah. Napi base? Ken dalem ipin, Bapak Ibu. Dalem ipin. Mun serminan niki kubur terbelah, sugul isin kubur, melenggih ken atas kubur masing-masing dengan dulangnya masing-masing, dengan saginya masing-masing. Sagi niki tepinaq, tejarian siq Allah Ta'ala jari cahaya. Eh, maraq tadah pengiringan niki, andai naq buluan, andai naq laguq cahaya doang niki. Subhanallah. Saking lueq dengan niki, Bapak Ibu, kecemoh niki imam atau ulama Abi Kilabah niki. Kelaguq tadah saq cemoh, ternyata dari sekian banyak orang yang mendapatkan dulang niki, araq dengan ndeq bedoe dulang. Tuh, ken lambah kubur taoqn, Bapak Ibu. Cangos bae kai sesudang. Ngeleng, Ibu, ampur, ngeleng ku kai. Atas andang suap batur, atas andang penyerminan. Niki. Lalu ditanya sama Abi Kilabah, "Wahai semeton, berembe tadah side sesudang medaq sagim, sesudang medaq dulang, sedangkan baturum kelueq dulang atau kenyeken medarang?" Napi basen, Bapak Ibu? Jawabannya niki, "Ampure, Tuan Guru, lamun saq bedoe dulang niki dengan ie tater siq bije jarin saq masih irup," basen, Bu. "Sedangkan tiang edaq bae anak yaq ngater. Edaq bae yaq enget timaq sewah 10 taun kemate, 20 taun kemate, edaq bae ngenget ke. Keruwuq ruen kaye ken bawaq lambah kubur taoqn sudang-sudang, Ibu." Maka ditanya, "Araq bije?" "Nggih araq. Laguq ndeqn wah bae niq pacu, lamun naq wah mule pesedekah, lamun naq mule doeng. Ie akan dait bedoe sagi maraq dengan-dengan niki base. Sengaq dengan-dengan niki bedulang, ie besagi, sengaq masih keluargen jari doe, masih keluargen jari pesedekah. Muq tiang niki edaq bae yaq serengat anak jarin," kebasen, Ibu. Duduk tu kelambah kubur. Karena dalam riwayat disebutkan, pada malam-malam tertentu oleq niki, Bapak Ibu, roh-roh niki, "Wa yakhrujul amwat min kuburihim," pengandikan Rasulullah, maka keluar dia roh-roh niki leq kubur, "wa yaqifuna ala abwabi buyutihim," muq berangkat noleq kaye tu, Ibu, mantuk nganjeng tu ke julu lawang taoq, nganjeng ke julu lawang. Napi base nuan saq nganjeng niki, Ibu, Bapak? Hai anakku, dan orang-orang yang tinggal di rumahku, dan orang-orang yang memakai pakaianku. Ye base niki, Bu, anak jaring kebai baloq, kebase nuan saq nganjeng leq julun lawang. Dengan-dengan saq kadu pakaian, dengan-dengan saq mendot leq baleng, tarhamu alaina fi hadzihil lailah, periak ke gamaq anak ke malem ini. Kasihani kami. Periak kanak 10 taun kuah mate. Periak gamaq anak 20 taun kuah mate. Nani koleq nyambang sempalah naraq side pade besedekah, bedoe atas name, atas aran. Timaq soh 10 taun ke mate, kelueq bepengade embung bangket. Serioq niki edaq bae ruen menantu naq berget angen naq mele peruah mane-mane sedulang pangeran. Kelaguq lamun edaq bae basiq-asiq, menantu nedaq serengan, anak nedaq serengan, bayi nedaq serengan, maka mbe lain niki, Ibu, lamun oleq malam Jumat, dia lari ke masjid-masjid. Pelai kaye tu. An kembe niki, alo ngantih doe, eleqken para khotib, Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat. Mun ngantih niki imam solat Isya, Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat. Berogot ibu ribuan kance. Rogot doe niki.